My name na Ifesomi God Pikin. In the name of God, I score, I bless una. In the name of God, I curse, I bless una. Na Oga Balak, I no fit curse these people o, because these people na God people o. Ah, to curse them, e dey hard me. You sef dey see say as I dey wan curse them, na blessing I dey bless them. Wetin make we do? As you no fit curse them like that and you don pay me money, come make I teach you one thing. You know, go mingle with them, allow them marry themselves. You know, make them marry your people, make your people marry them, make you do business with them. You understand? Dey do all these things with them, mingle with them, mix with them. As you mix with them, you go catch them because dem go dey weak. Come, make I tell you something. Papa and mama, uncle and auntie, bobo and sisi, fine girl and fine bobo. No be every business you go grab o. No be every blessing wey come your way you go just grab. Some of them, e fit be trap o. Don't forget to like, to share, and to subscribe to my page. Be guided.